Hola a todos, vamos a ver los ruidos cardíacos. Estaremos revisando los principales ruidos cardíacos normales, que es el primero y el segundo, el tercero y el cuarto, que no son tan normales, y veremos los principales soplos sistólicos y diastólicos. Esta es una representación gráfica del fonomecanocardiograma, un aparato que sirve para delimitar cada uno de los ruidos cardíacos, así como los fenómenos acústicos que se dan en ellos. Vamos a entrar ya con los primeros ruidos. El primer ruido en la práctica representa el cierre de la válvula mitral cuspidio y marca el inicio de la sístole ventricular, que está entre el primero y segundo ruido cardíaco. Su onomatopeya es DUM. El espacio que está entre el primer y segundo ruido cardíaco es un espacio sistólico, como ya dijimos, y todos los ruidos que se generen ahí serán sistólicos: soplos, chasquidos, desdoblamientos, etc. Este es un ejemplo del primer ruido cardíaco. Ahora el segundo ruido cardíaco está dado por el cierre de las válvulas aórtico-pulmonar. Y ahí en el segundo ruido cardíaco inicia la diástole ventricular, o sea, entre el segundo y el primer ruido cardíaco. Todo lo que se genere en él será diastólico: soplos, chasquidos, desdoblamientos. La onomatopeya de ese segundo ruido, como tratamos de representarlo, es como DUB. Vamos a ver algunas variaciones que tiene este segundo ruido en la siguiente diapositiva. Este es un ejemplo del segundo ruido cardíaco. Y aquí vemos para que diferencien lo que es el primer ruido cardíaco, como se escucha diferente, del segundo ruido cardíaco que van a escuchar a continuación. Aquí tenemos el desdoblamiento del segundo ruido. Puede tener un desdoblamiento por su componente aórtico pulmonar. Aquí se escucha como un solo ruido, que ustedes ven, ¿sí? Pero cuando hay una inspiración es cuando se escucha el desdoblamiento del segundo ruido, como aquí lo podemos ver. Normal, inspira, ahí está. Los mecanismos principales envueltos en eso es: al haber una disminución de la presión intratorácica durante la inspiración, aumenta el flujo vena cava superior, aumenta el retorno venoso aurícula derecha, aumenta el llenado de ventrículo derecho, aumenta el tiempo sistólico de ventrículo derecho y se retrasa el segundo ruido pulmonar, entonces hace que se desdoble. Otras causas de desdoblamiento del segundo ruido es bloqueo de rama derecha, en el cual aumenta el desdoblamiento por mayor retraso del segundo ruido pulmonar en inspiración, como lo podemos escuchar aquí.
caso de la comunicación interauricular, el desdoblamiento es fijo. ¿Qué quiere decir? Que se escucha tanto en inspiración como en expiración. En los dos se sigue escuchando, por eso es fijo, en inspiración y en expiración. Y viene ahora el desdoblamiento paradójico, en donde el desdoblamiento del segundo ruido se escucha más en expiración que en inspiración, como en el estenosis aórtico, en el bloqueo de rama izquierda. Luego viene el tercer ruido, que se produce poco después del segundo ruido y se cree que su origen tiene origen en las vibraciones de la pared ventricular que resultan del impacto de la sangre, porque entra durante la fase de llenado de ventricular rápido del ciclo cardíaco. Normalmente no se escucha, es fisiológico en niños y jóvenes hasta los 30 años, como dice aquí, y en adultos mayores siempre es anormal. Si la frecuencia cardíaca aumenta, este tercer ruido se va a escuchar como un ruido de galope, que vamos a ver en la siguiente diapositiva. Aquí es un ejemplo del tercer ruido. Es el tercer ruido. Ahora vamos al cuarto ruido. El tercer ruido en insuficiencia cardíaca, cuando aumenta la frecuencia. ¿Cómo se puede escuchar? Generalmente se escucha el foco mitral y tricuspidio. Si es del lado izquierdo, la falla izquierda es en el mitral. Si es falla derecha, en el tricuspidio. Ahora el cuarto ruido. ¿Sí? El cuarto ruido se escucha previo al primero. Es un ruido presistólico y es debido a la contracción auricular enérgica en esta fase contra un ventrículo izquierdo o derecho más rígido. ¿Sí? Casi siempre es anormal, se debe a rigidez ventricular. También en casos de hipertrofia o cardiopatía isquémica, en una estenosis aórtica crónica, secundario también a hipertensión crónica y en la cardiopatía isquémica. Si aumenta la frecuencia se va a escuchar también como un galope de cuarto ruido. Un ejemplo del cuarto ruido sería este. Cuando se escuchan tercer y cuarto ruido se llama galope de suma y se puede escuchar así. Casos extremos de insuficiencia cardíaca con rigidez ventricular. Un pequeño chiste. Ahora veremos los soplos cardíacos. Aquí tienen la definición y cuáles son los mecanismos envueltos en la generación de los soplos cardíacos. Esos mecanismos por los cuales se produce el soplo generalmente es el flujo laminar
por el medio, sin turbulencias, sin viscosidad, y como en áreas de obstrucción, ¿sí?, se puede generar soplos tanto explosivos como regurgitantes. Aquí tenemos los principales focos, ya lo saben ustedes en dónde están localizados: aórtico, pulmonar, mitral, tricuspidio y sus irradiaciones. Igual, en la clasificación por formas o configuración del soplo, creciendo quiere decir que el soplo empieza poquito y va aumentando en intensidad y en volumen. Empieza en gran volumen y disminuye igual la intensidad. Y aquel que empieza con volumen bajo aumenta, llega a un máximo y luego va a disminuir. O aquel que tiene el mismo tono, la misma intensidad de volumen en todo el ciclo, que es el plateo o plano. También es importante ponerlos en el momento. Otras características de los soplos: áspero, retumbante, rasguño, gruñido, soplante, musical, de acuerdo a los maestros o los autores que son expertos en la auscultación. Hay que ubicarlos dentro del ciclo cardíaco, si es sistólico, diastólico. Acuérdense que para ubicar un soplo, si coincide con el pulso, es principalmente sistólico. Pero es importante recordar esto: el sitio de mayor intensidad no señala el foco de lesión. Hay que buscarlo. Soplos inocentes. ¿Por qué un soplo es inocente? Quiere decir que es inocuo, que no es patológico. Aquí tienen información de que aparece casi siempre en los niños o después de hacer ejercicio. 80% de los recién nacidos pueden tenerlo, o 60% de niños escolares. ¿Cuáles son los criterios para decir que un soplo es inocente o no patológico? Ahorita lo vamos a ver. Primeramente, para uno de los soplos fisiológicos más comunes es el soplo de Steele, que podemos escucharlo. Aquí los principales criterios para decir que un soplo es inocuo o inocente es que no encontramos daño ni orgánico, ni electrocardiográfico, ni clínico. Otro ejemplo de soplo no patológico es soplo sistólico pulmonar. Aquí tiene las principales características: que es más frecuente en niños, ¿sí? Se ausculta en el foco pulmonar, aumenta con el ejercicio, la fiebre o estados hipercinéticos como el hipertiroidismo, embarazo, y disminuye con la inspiración. Soplos funcionales. ¿A qué se llama soplo funcional? Aquel que es originado por una distorsión en el aparato valvular como consecuencia de una alteración funcional sin que exista compromiso anatómico o intrínseco de la misma. Por ejemplo, aquellos secundarios a hipertensión o a hiperflujo, por una comunicación o por una estenosis, etc.
Tenemos la insuficiencia tricuspidia funcional, que se escucha así y cuya causa más frecuente es estenosis aórtica, estenosis mitral crónica. También se escucha en casos de hipertensión pulmonar o miocardiopatía dilatada por dilatación del anillo tricuspidio. El soplo de insuficiencia pulmonar funcional, también en pacientes con hipertensión pulmonar grave de larga evolución. También se dilata el tronco de la arteria pulmonar. Ejemplos de eso es el soplo Graham-Epstein, es el mejor ejemplo de esto. Y ya lo veremos cuando estemos viendo patologías. El retumbo de Epstein-Flynn, que es un soplo diastólico que se ausculta en ápex, consecuencia de un rasiere diastólico mitral condicionado por un importante volumen de regurgitación aórtica, o sea, una insuficiencia aórtica severa. Pareciera que fuera mitral, pero es secundaria a una insuficiencia aórtica severa, como aquí lo podemos escuchar, ese soplo. No es mitral, es un soplo funcional secundario a una insuficiencia aórtica severa. Otros soplos funcionales, como dijimos, retumbos de hiperflujo, son soplos funcionales producidos por aumento del flujo transvalvular mitral, ¿sí? Como el de la comunicación auricular, el paso de una cavidad también de alta presión, de mayor presión, que del lado izquierdo hacia el lado derecho. Aquí lo escuchamos. También otro ejemplo es el de la persistencia del conducto arterioso, que lo veremos más adelante. Entonces, los ruidos cardíacos pueden ser sistólicos o diastólicos, están delimitados por la aparición de los ruidos. El primer ruido, que es debido al cierre de las válvulas mitral y tricuspidia, y el segundo ruido por el cierre de las válvulas aórtico-pulmonar. Entre estos dos está el espacio sistólico, y entre el segundo ruido y el primero está el espacio diastólico. Todos los soplos que se generen, por ejemplo, el sistólico, van a ser, si hablamos de válvulas semilunares, van a ser de estenosis aórtica pulmonar, o de válvulas auriculoventriculares van a ser de insuficiencia mitral y tricuspidia, incluso el prolapso de la válvula mitral. Y los diastólicos van a ser, en caso de válvulas semilunares, insuficiencia aórtica pulmonar, o en auriculoventriculares serán estenosis mitral o estenosis tricuspidia. Ejemplos de soplos sistólicos más frecuentes. Tenemos, por ejemplo, el soplo sistólico aórtico pulmonar, que se inician después del primer ruido, van elevándose, son increciendo y terminan justo antes del segundo ruido. Y vamos a ver un ejemplo. El de estenosis aórtica, soplo sistólico generado en el segundo espacio intercostal derecho, que se irradia cuello, parte derecha y parte izquierda, y vamos a verlo como patología solo más adelante. Igual el de estenosis pulmonar, que es un poquito de menor intensidad y un poquito más agudo. Segundo espacio intercostal izquierdo, línea paraesternal, se irradia a veces al cuello o a veces no. O tenemos el soplo de estenosis pulmonar más
más severo como el de la tetralogía de Fallot, ¿sí? Aquí lo podemos escuchar. También en casos de estenosis pulmonar severa se puede escuchar el soplo así. La tetralogía de Fallot es una cardiopatía congénita cianógena que se caracteriza, uno, por estenosis de válvula pulmonar. La segunda es de desproporción de la aorta o aorta cabalgante entre los dos ventrículos. La tercera condición es una comunicación interventricular. Y la cuarta, una hipertrofia ventricular derecha. Por eso se llama tetralogía de Fallot. Otros soplos también tenemos los soplos holosistólicos, o sea, toda la sístole y planos, como el de insuficiencia mitral y tricuspidia. Tenemos aquí el de insuficiencia mitral. Quinto espacio intercostal izquierdo, línea clavicular. ¿Sí? Es un soplo de un mismo tono y amplitud en toda la sístole, plano. Igual, pero a nivel del apéndice gifoide, el de insuficiencia tricuspidia. También es un soplo holosistólico y plano o plateo. Misma intensidad, mismo volumen, toda la sístole. Ahora los soplos diastólicos más frecuentes pues tenemos, como vamos a ver, los soplos diastólicos corresponden a insuficiencia de la válvula aórtica y pulmonar. El de la aórtica vamos a escucharlo después del segundo ruido y termina antes del primero. Vean cómo es decreciendo, empieza amplio y va disminuyendo en volumen, decreciendo. De regurgitación o insuficiencia aórtica. La estenosis mitral, un tipo especial de soplo, pues su causa más frecuente es cardiopatía reumática. Tiene varias características, como el tener un primer ruido intenso debido a cambios fibróticos en la válvula y en las cuerdas tendinosas de esta válvula mitral, una sístole limpia sin soplos, también un segundo ruido duplicado por el chasquido de apertura dado por el aumento de la presión de cierre de la válvula, y el soplo va a ser mesodiastólico y principalmente en el ápex y más en decúbito lateral izquierdo se va a escuchar. Igualmente viene un reforzamiento presistólico por el ruido de la aurícula, entonces puede escucharse de diversas maneras. Aquí es el desdoblamiento y aquí vamos a escucharlo todo el soplo. Aquí podemos escuchar también, me gustaría enseñarles el desdoblamiento, por eso me retraso. Miren, escuchen. Ya eso se escucha de frecuencias cardíacas un poquito más bajas. El que escucharon es con frecuencia cardíaca más alta. Volviendo al soplo, a las características, vean, tenemos las características principales del ritmo de Durosías, que es 1. Primer ruido aumentado en intensidad. Segundo, sístole limpia, sin soplos. Tercero, segundo ruido duplicado por el chasquido de apertura. 4. Soplo diastólico, mesodiastólico o retumbo diastólico. Y quinto, reforzamiento presistólico por la contracción auricular. Esta condición a veces se pierde en el caso de fibrilación auricular. Como dijimos, se escucha mejor el decúbito lateral izquierdo y aumenta con la apnea post-expiratoria o maniobra de Rivero-Carballo. Ritmo de Durosías patognomónico de estenosis mitral. Ahora los soplos continuos es durante la sístole y durante la diástole. El más representativo de todos es de la PCA o persistencia del conducto arterioso. A frecuencias cardíacas más o menos normales, entre 60 y 80, se escucha así. Aquí es un soplo casi en diamante, increciendo y decreciendo. Y al aumentar la frecuencia se escucha de esta manera.
Generalmente este sonido se escucha más o menos en niños, en lactantes. Es el famoso soplo de maquinaria de persistencia del conducto arterioso, una cardiopatía congénita, no cianógena. Cuando el paciente realiza actividad física, pues esa maquinaria se vuelve más poderosa y se escucha más clara, como ahorita lo vamos a ver. Tenemos también los soplos que generan las prótesis, las válvulas protésicas. Generalmente son soplos y normalmente se pueden escuchar soplos sistólicos, cortos y en ausencia de síntomas. Cuando hay un soplo diastólico, pero con datos de insuficiencia cardíaca, se pueden escuchar o son patológicos, que sea el soplo diastólico y datos de congestión pulmonar. Es una urgencia cambiar estas válvulas protésicas. Y estas son otras patologías que se pueden acompañar principalmente de soplos, sobre todo sistólicos, en cardiopatía hipertrófica, insuficiencia mitral. Y bueno, eso es todo en cuanto a los soplos. Espero que les sirva, véanlo con calma este video, regrésense, adelántenlo hasta que les puedan escuchar más o menos los soplos. A medida que vayamos viendo las patologías valvulares, veremos de nuevo las características de cada uno de los soplos. Bueno, eso es todo. Que tengan muy buen fin de semana. Nos vemos el lunes.